Siriang di lagu iko dari Pak Wali Lintau, sarato rombongan Bu Ali Putri. Dek karano lah tibo ukua jo jangkonyo, siriang lagu iko kami mohon izin. Ya, tarimo kasih Pak Wali, Putri, sarato rombongan, salamaik jalan dan sampai basuo baliak di lain gurau. Nan kaduo ko pasan dari Dain Jarum Aluih. Ko lagu panaragan Bang Codoik bana ko nah. Naiak sana bulai, bau Bang Codoik. Lah naiak jo di ateh oto tadi mandanga lagu Cancang Pidie ko langsuang turun jo baliak. Oh, Pak Guru. Ah, ko pasan dari apak Pak Guru untuak anaknyo Ina. Ah, paubek taragak nah kito sarik basuo jarang batamu, sarupo nan biaso gelengkan kapalo tu sambia badendang. Buliah ndak takana mandiang nan iduik, tolong nah. Ya, dan bao pulo Bang Codoik, ko lah lalok nyo di ateh oto mandanga lagu iko langsuang turun jo baliak. Op, balam bakuntua. Siriang lagu iko Balam dan Danal, salabiah MC mohon izin pulo. Sabab pado baitu, lah panek juo mancaliak ka lastri, galak jo indaknyo ka awak saketek tu. Ya, tarimo kasih, Balam bakuntua. Danal, salamaik jalan. Lanjut, Ina. Oh, Ina. Ah, dari Paguno Kumango masuak aia pulo talingo baliau. Tolong ulang pantun Ina tadi baliak. Babalian kaset Ina. Sabana rancak bunyi tadanga, ulanglah sakali lai, ya. Dari Pagaro Kumango. Sabanta dulu, ko dari dunsanak kito rombongan dari TBA, Tanjuang Bonai Aua Kumanis. Dek karano lah tibo ukua jo jangko, kami mohon izin dulu. Ya, tinggalah dunsanak samantaro, kami nak dulu babaliak pulang. Dan mohon maaf, salamo bagurau tadi, kalau tasingguang ka naiak, tagisi ka turun, yo dapek digurau, bia digurau. Ya, terima kasih dunsanak kami dari Tanjuang Bonai, TBA, Tanjuang Bonai Aua, selamat jalan. Asaplah inah dek kanda malam ko, tasabuik ilimu nagari, partamonyo Minangkabau, kaduo nagari rang Sungai Yang, nan katigo nagari Tanjuang, ampek nagari Sungai Patai, limo Andaleh, Baruah Bukik lah kacamatannyo, di Sungai Yang lah di sinan bana kampuang ambo dek kanda dah. Nak kana bilang biduak upiah pa, dayuang lidi lah tagak manabuah, tapi danau mancinto bana ka subarang. Ombak timbua bagai mangguluang, cameh mukasuik tak ka sampai lah sungguah baranang. Agak sulik ai bakayuah tangan, kandak kayai juo lah Tuan den juo tanyo alai. Yo inah jo naiak, ko dari Da Buyuang Putra Suayan. Naiak inah sanabu lai. Tiok bakandak kan lai buliah, nan badendang inah batigo. Kito bagurau samalam suntuak. Lah babaleh pantun jo lagu, kok iyo inah ka balayia, Da Buyuang mancari sampan pulo, walaupun kito nan indak sabiduak, di Pulau Cinto kito batamu. Oh, las tadi. Las ndak ado nampak jatah kito. Lah dakek-dakek awak ka Bang Mancun. Lah pacik dompet den samalam. Nak maengong jo ka awak lah, ndak ado jatah awak nampak lai ni. Ibo ko ni. Ulang baliak ko ni. Janyo lai. Sabanta. Kato bajawek dari Lasri. Kak, itu kan akak baru manjujai, ndak dapek. Alun nan iko turun, kalau nan iko turun, nyo rangguik gadang ajo boleh kanyo. Tanang, jatah akak beko di siang, ndak lalu di akak beko Lasri mano. Malaluan deh. Hop. Lucy, Bang. Kalau dompet dan piti ka dibaco, lah tingga di sangka, lah bantan sangka di. Alah, ndak ado lai. Wati, Watini Wazaitun. Oh, pasan Putra Suayan ka Pak Ji, Pak Ji Con rombongan Kumango. Pak Ji, raso-raso ka baganti rang nan ilang, ka dapek ganti rang gaduik nampak malam ni. Imi. Pasan Putra Suayan. Bamis. Iyo ko ka ganti rang gaduik. Anak buah Makson ko, yo? Oh, Wati. Kalau itu kato Wati dan Putra Suayan, tu lah salah gambar. Ba tu? Gambar asli, ba? Elok Anggun. Deh, iyo tapaso ka Imih marauk lai. Sabab urang Sungayang ditunggu. Indak jo ranggang buah dari tampuak, tapaso marauk ka Imih. Kalau jaleh Imih, tapaso lumayan. Dari Anggun. Lanjut, Ijai. Janyo alai mamacah calariak, satantang pasiak, Tanjuang Balek ari nan sadang, tangah ari lah. Mangko akak katokan Anggun salah gambar. Akak indak ka manggantikan urang gaduik dan pun indak ka manggantikan sia-sia. Cuman, atu dia. Dari dulu akak ajakan ka Anggun, kan? Jan mambaco nan tasuruik juo, nan tasirek tolong dipahami. Mangko dikatokan Anggun salah gambar. Ai dek Anggun lah mampapanjang kini, kandak kandak lai buliah lah salah gambar. Anggun kironyo dek Anggun tarimo pasan Nina kini, rang buek gambar batang karambia, dek baruak binguang bapanjek. Talampau santiang urang buek gambar sabananyo. Oh, akak, kalau sarupo itu agak agiahnyo. Ingek-ingek, Kak, kato guru. Kok ka balayia, iyo jo kapa gadang. Kok ka balinduang, di batang baringin gadang. Kok ka manyembah, iyo katiko sadang tagendeng, Kak Op, Wati, Anggun. Tapi awak saguru ndak, Gun? Guru awak itu jo nyo. Kito sasurau samusajik kitab itu jo, Op. Ko guru, Op. Ah, ka panyambuang pasan Wati. Dek Anggun kaji lah putuih. Kalau nan akak, kaji ka baputuih guru mati, di silau surek-surek lah ilang bakal, Op. Alah, padek grogi lo, Pak. Ah, iyo, iyo, mari tu je lah, ya. Ah, lah. Anak buah Makson tu. Sajak lah jadi anak buah Makson tu lah pailang mangana je. Dek guru ado siko gitu. Eh, dek ketua. Oh, Wati Ramolai. Kito sapaguruan, sakitab, sasurau, samusajik. Tapi tibo di Ramolai, kok di umua banyak bana Ramolai pado kami. Tapi anak murid nan paliang pokak tu. Anggun, adiak Uni sayang. Anggun kan lah tahu salamo ko. Kak Ramolai ko pandai indak doh. Tapi kalau batukuak mangko ka kurang, sorry-sorry je dulu ya. Tu indak kak tadi ya. Op, ai ko baa, batukuak mangko ka kurang ko. Op. Guru dua. Nan guru besar kito lah tobaik. Nan saharusnyo kito mangikuti. Ko indak? Awak lah nan pangkak. Oh, kalau sarupo itu pasan akak. Barati ndak balaku. Pantun kito nan biaso. Bara bana ka sampik balai nan anak rajo lalukan juo. Barati, ya, ndak laku tu doh, Kak, ya. Awak ilang ajo lah pantun tu lah, ya. Oh. Anggun. Inggun. Pantun itu berlaku untuak Imis, bukan untuak kito. Pantun barati pantin, ya. Ya. Ko murid ah tadi, ko pantun jo pantin, ya, Om. Ha. Pantun tu berlaku sampai bilo-bilo, ya. Kalau nan pantun itu berlaku untuak sia dan sampai kapan. Yang penting, yang penting sasampik-sampik balai anak rajo kito lalukan di jalan kito masiang-masiang. Atur kiblat masiang-masiang. Ha, kok ka luruih, kok ka pencong kiblat tu tagantuang. Ha. Imis ba pencong kiblat. Lanjut, DJ. Ah, ko mungkin lagu terakhir. Terima kasih. Sudah ko kito berlari lah. Ah, kalau sarupo itu pasan Imis, lansuang tagak. Ketua, ya. Kalau itu pasan anak buah, awak lansuang awak tantu ko pulo jalan dan pilihan awak jo lastari. Ah, Tuhan. Tak siriang je, Mis, lah. Kito tantukan jalan sorang-sorang. Hanyo alai panjang jambatan, rantau barangin palayangan, nan kurang ganti sinan jalan. Op, melenceng saketek. Melenceng saketek, inyo malenceng lah. Kak rumah lai barangin bak lah. Oh, Pak Guru Anggun, sia tu? Oh, Pak Guru. Guru bahasa Indonesia, ndak bangsa Indonesia, dia. Kok urang sapaguruan pula? Bahasa Indonesia. Pak, lah narimo gaji 13. Sarupo biaso, Pak. Biaso kalau narimo kan ado jatanggun. Ndak ka Pak Guru. Pak Guru bangsa Indonesia, bahasa Indonesia, nah. Ba. Lah. Nah, lanjutlah, sasudah ko langsuang kito barlari lah. Op, sabanta dulu, ko kato bajawek dari Pak Guru Anggun. Bapak Guru. Oi, Anggun anak Pak. Lah lupo nan apak ajakan ka Anggun dulu. Kapa tagak. Nah, masuak oto tagak, jan diantak juo, nak. Malencengnyo beko. Di jaleh dah, nak. Op, nak murid Pak Guru. Asli ka nak murid. Apak, apak. Anggun sabalun bapasan, lah mangecek ka tukang oyak. Kito aliah topik. Gak malenceng dari tadi. Guru samo guru juo. Iko guru di sakolah Anggun asli ko guru. Nan biaso apak kalau manarimo gaji 13, nan anak kan dak lupo dah. Kini mako ditanyokan, lah narimo lun. Oh, sabab ko lah panek bagi saya situ. Dapek bang, ndak do dapek. Oh. Anggun. Anggun, lupo Anggun. Cubo etong bilang wakatu nan balalu, Anggun. Lah bara umua apak? Apak ndak guru deh lo nak, oi. Lah jadi tukang gubalo kini yo. Itu maso apak guru dulu. Gubalo jando. Ah, coba lah. Oi, Dek Suni, cubolah danga, sabalun kasiah sayang tajalin, muluik manih kanduang batang guli. Di sinan denai tapadayo jo nan lai niai, baorong kana alun tatuka, siah ka sampai bacari-cari, kasalahan batuduah denai, tak badoso haram lillah deh. Nai kok tahu kasiah ka kurang, bakironyo tuan den juo, hanyo alai tarimo kasih. Ah, cobalah dunsanak, kok ndak taraso lah pukua 4 sadonyo ari. Yo, sabanta lai sadan ciang pulo surau jo musajik sagan pulang anak.